Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aku bersaksi, I bear witness tidak ada Tuhan that there is no God yang aku sembah but Allah, kecuali Allah, dan aku bersaksi and I bear bahwa sesungguhnya witness that Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam utusan Allah, is the messenger of Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu